Antes de empezar este video, por favor, no me echen hate porque me inspiré en un creador de contenido chicken y empecé. Hay un listo aquí. Aquí ya tengo un top. Bueno. Ahí está. Esperen. Bueno. Bueno, aquí estoy. Yo también. Bueno, vamos a trabajar. Bueno, ya vamos en el blog. Oh. ¿Qué pasó? Se rompió una turbina. ¿Qué se rompió? ¿Qué? La turbina que no escuchaste, Soso. Voy a jugar chicken. Chicos, algo que me di cuenta es que no tengo pasajeros. Bueno, chicos. Hola, mis heladitos. Bueno, más bien mis pececitos. Bueno, cambié de skin, de hecho. Miren, aquí la tengo. Mi skin nueva. De hecho, hoy vamos a jugar a la... Se rompió una turbina. ¿Qué se rompió? ¿Qué? Una turbina que no escuchaste, Soso de mí. Ahí no he puesto los pasajeros. Bueno, voy a aclarar que esta idea es de alguien. Hola. No me acuerdo de qué. ¿Qué onda, mis amiguitos? Bueno, y mi hermano también está haciendo un video. Sí, como ahí está mi hermano. También subiendo un video. Y estoy haciendo un video yo también. No sé qué poner, pero bueno. Sí. Eso, Bueno, hay que hacer como si estos eran diferentes, ¿eh? Estos eran de otra familia, porque... No sé. Chicos, se mueve el avión. A ver. ¡Oh, no! Bueno, yo chicos, porque mejor voy a cocinar. ¡Oh, no! ¡Amigo! ¡Adiós! ¿Por qué estoy flotando? Estoy haciendo. ¡Oh, no! Hoy es mi fin.
Oh, no. Bueno, yo voy al baño. ¿Pero quién hizo un mojón? ¡Oh, no! Está muy apestado. ¿Qué pasa? Espera, ese no era Chicos, perdón si le estoy copiando a alguien. Tomé la idea de alguien. O sea, No más que no sé cómo se llama el youtuber ese. No es un youtuber. Ese creador de contenidos. Ay, Ese. No sé cómo se llama, yo tampoco no la sé verdad. cómo se llama. Es que a mí me gusta este juego que se llama Chicken Run. Ah. No se cae esto, coso. Te voy a poner esto. Oh, no. ¿Ah? Oigan, chicos, perdón si le estoy copiando a alguien, es que como no mi sabía qué vida, video hacer, Dios. pues por eso estoy haciendo este video, pero de verdad no quiero que me echen hate. Por favor, no me echen hate porque yo me esfuerzo en hacer mis videos. Niños, hagan lo mismo. Bueno, aquí vamos a hacer como si hicieron lo mismo. Oye, qué buena idea la de Rudy Chicken. Yo también. Oigan, de hecho no puse los mismos personajes del video. Puse otros para no hacer como... Para no... Ay, mamá, flotó. Mi nombre es John Alejandro y soy esquizofrénico. No soy nada atractivo. Ni Mucho menos. fotogénico. El Guatabán, porque nos pusimos a... Pues no sé. Oh, no, creo que ahora es nuestro final. ¡Ah! Ay, ¿por qué flotamos todos? No. Oh, no, es nuestro fin. ¡Ah! Oh, no, casi se cae esta pared. Bueno. ¿Dónde está? Oh, no. ¡Ah! ¡Adiós, mono cruel! ¡Adiós, mono cruel! Hay que hacer
Oh, sí se cayó. ¡Ah, chicos, al baño! Espera, en esa parte decía. Ah, no. ¡Ay! ¿Por qué hay un anuncio? Bueno. ¡Ah! ¿Por qué me tuvo que aparecer? Oye, es cierto. ¡Ay! Ay, no, casi me caí. Bueno, como... Eso no se pasó, ¿sí? Oh, sí, vamos al baño todos. ¡Ay, pero aquí huele horrible! Bueno, vale la pena. Esperen, chicos, no cambien de video porque tuve que construir esto para... Voy a tener que poner algo aquí para no caerme. ¿Por qué que me caigo? ¡Oh, no, chicos! ¡Oh, no, chicos! Bueno, espera. Iré que hacer como si llegó un helicóptero. Tú, helicóptero para los que sobrevivieron. Nosotros sobrevivimos. Ay. Bueno, ahí hay que hacer como si ahí ya se fueron, ¿sí? Porque no tengo presupuesto para este video, ¿sí? Nada más lo hice porque sí. Oh, no, nosotros ya no sobrevivimos. Nosotros lo que estamos en el baño. Ay, chicos, pero ¿quién hizo un mojón? Literalmente eso preguntó Capuchinas, así, ¿no? ¡Ay, chicos! Capuchino cagadón. ¡Ah, chicos! ¿Qué estoy haciendo? Oh, ¿por qué flotamos? Yo estoy haciendo dorado. Y así fue como solo lograron. Y bueno, sin nada más que decir. Sin nada más que decir. Bueno, sin nada más que decir. Bye, mis pececitos, y nos vemos en el próximo video.